Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, hnub no peb ho tsis thaij movie na, peb tuaj mus noj lawv lub txiv vaj Maj Kiab na, lawv lub vaj Maj Kiab nyob rau puag tim Hiav Phw, tim tus dab laug thiab niam tij lawv lub na. Mus no na, txiv Maj Kiab na. Luam Hmoob lawv tias txiv kab ntxwv na yom, txiv ncw kawg kiag na. Ntxim ntxim qab no xwb. Ntau kawg li os. Ib tsoom phooj ywg na, hnub no peb tuaj noj txiv Maj Kiab na yom, txiv kab ntxwv na. Zoo no na, txiv kab ntxwv nyob rau sab lub zos no hu cas no? Puas tau dib nkawd twb hais. Lub zos Hiav Phw yom. Zos plaub paum ntxhov na, ua tsis yog, zos plaub hau ntxhov na. Kuv coj nej mus noj txiv thiab mus thaij txiv na, niam los txog no. Hnub no ces niam tuaj tuav tub lis lub koob xwb na. Kuv noj nej saib na, tias qab cov ncw tiag tiag na. Ub, koj poob khawv. Zoo no na, txiv kab ntxwv na yom, nyob rau sab Xeev Khuam na. Hnub no peb tsis thaij movie ces peb ho tuaj noj txiv kab ntxwv. Twb yuav tsaus ntuj lawm, ua hnub ci luaj li. No na. Qab kiag. Ntau kawg na, tsuas tias ntoo nyuag laus zog lawm, txi tsis tshua ncw thiab me ntsis kab lab na. Tab kuj txiv txiv ncw kawg thiab, muaj tej tsob kuj rov qab zib kawg li. Txiv kuj zoo nkauj no nej pom na yom. Kuj pom lawv tuaj noj noj yam yam ua rau peb mob siab thiab kuj xav tuaj pom kawg na yom. Zaum no kuj yog tuaj pom kiag lawm thiab. Zoo nkauj no na yom. Txiv qis txiv siab. Coj nej mus saib tsob zoo nkauj no na yom. Txiv ncw kawg li os. Dab vog xwb na. Tsob no tseem loj loj zoo nkauj thiab, tsob ntoo kuv tseem zoo nkauj ces txi txiv los txiv zoo nkauj na yom. De txiv na yom. Tuaj txog ces de ib co na, ib nta hnab yas no na. Ub, saum no na. Ncw kawg saum no. Saib saum no ncw kawg kiag. Peb coj mus de tom tsob, de peb ob peb no tso. Ok. Wow, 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 txiv kab ntxwv os. De tus me ntxhais na, pab na no. Sab no pom qab peb mam de na. Kab lab, yuav poj niam ces paub noj paub tsav ho noj txiv, yog qab mam li yuav de thiab na. Qab tab sis me ntsis cawv maum ha. Cov ncw a. Ncw tshaj plaws no. De peb lub thiab. Tsis loj tsis siab ces qig taub ces de cov qis na yom. Tus me ntxhais tus nqa na. Txiv kab ntxwv mas ntau tas tas li os. Nws txiv daj daj, zoo nkauj tshaj plaws na. Txiv qab tshaj plaws li os. De kiag. Cov no yog cov mlooj daj daj na. Tsob no tsis tau saj, saj ib lub qab cas tso. Saj pom qab yom. Peb de ob peb lub ces saj na. Puas hnyav kab tus? Cov no qub qub. Cov no qub tshaj. Ub, Muab koj tus saj nej saib pom qab na. Koj tus saj, saj pom qab na, noj tig rau saib qhia tias qab tsis qab. Qab los qaub? Qab los saj kiag noj zoo na. Qaub los qab? Qab na, ces kuv saib pom qab. Koj dag. Ok, qab tsis tsawv thiab, de ob peb lub na. Ntawd peb de tau no xwb na yom, ib leeg ib hnab no ces peb tsum no na yom. Koj tuaj tig, tig ho koj mus cas lawm. Nqa zoo na. No na, ib leeg tau ib qho no ces, tso na, ib leeg tau ib qho no ces peb mus tsev na. Nws tso mus rov qab tuaj li, lig thiab tsaus ntuj ces peb mus tsev los. Bye, mam nyob nej na.